RVA a ngai u le naute, Misiangthote cih thulupi nuai pan Misiangtho Joseph i tangthu hong hawmsawn ning. Tonu Maria i lawmpa, Topa Jesu a khuai a vakpa ahi Misiangtho Joseph in David kumpi suan le khak sung pan a piang khat ahi hi. Misiangtho Joseph in Nazareth khua-ah omin khutsiam nasep sem a, Maria tawh kiteng dingin zuthawl a piapa zong ahi hi. Ngeina le tangthu sungah Misiangtho Joseph in Maria a tenpih nuam tangval tampite lak pan teelna a ngah khat hi ci hi. Bang hang hiam cihleh a ciangkhut tung pan lily pakte a pak hang hi ci hi. Maria in Joseph tawh zuthawl a kipiak kum mahin naupai hi. Joseph pen midik khat hi a, tua thu a theih ciangin a lawmnu maizumsak nuam lo ahih manin maksim ding a sawm hi. Ahi zongin tua banga a ngaihsut laitakin Topa vantungmi khat a mang sungah hong kilang a, David tapa Joseph aw, Maria na zi dingin na lak ding lunghimawh kei in. Bang hang hiam cihleh ama naupaina pen Kha Siangtho gaisak ahi hi, a ci hi. Joseph a khanlawh ciangin Topa vantungmi thupiak bangin a zi dingin Maria la hi. Bethlehem khua-ah innkuan lai bawl dingin a paina uh pan Maria nau suak a, Joseph in naungek min dingin Jesu phuak hi. Mipil thumte in zong naungek Jesu a bia dingin pai uh a, tua mipil thumte a ciah khit uh ciangin Joseph i mang sungah vantungmi khat hong kilang a, tho in, naungek le a nu la inla, Egypt ah taipih in. Thu ka hong hilh kik matengin tua lai-ah va om un. Bang hang hiam cihleh Herod in naungek that dingin a zong ding hi ta hi, a ci hi. Tua ciangin Joseph tho a, tua zan mahin naungek le a nu la-in Egypt ah taipih hi. Herod a sih khit ciangin Topa vantungmi khat Joseph mang sungah thakhat thu-in hong kilang a, naupang le a nu Israel gamah a ciahpih nading gen ahih manin Joseph tho a, naupang le a nu Israel gamah ciahpih kik hi. Misiangtho Joseph i makaihna, lamlahna hangin naupang Jesu in khutsiam pilna le pilna tuamtuamte tawh kidim hi. Misiangtho Joseph pen pawlpi in sih nuama sih nading hong huh misiangtho in ciamteh hi. Bang hang hiam cihleh amah in Tonu Maria le Topa Jesu te huhna tawh upna kip le lungnopna tak tawh si hi. Misiangtho Joseph in Topa Jesu i lungdamna thu a tangko hun a tun ma March kha 19 ni-in si hi ci-in tangthu sungah kiciamteh hi. Pasian nu Maria i a siangtho nuntakna a kisiat loh nadingin ama nuntakna khempeuh piakhia ahih manin Misiangtho Joseph pen nungak siangtho nuntakna a cing a kem misiangtho zong ahi hi. Tua banah Misiangtho Joseph pen leitung bup tawh kisai pawlpi a cing a kem misiangtho in pawlpi in ciamteh hi. Misiangtho Joseph min loin samin amah a beel mi khempeuhte a huh den misiangtho khat zong ahi hi. Misiangtho Joseph aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.